Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Porini. Jangan sampai bosen ya. Nih hari mau ngebacain cerpen Betawi yang judulnya Sayang Anak, buatan Bang Jantuk. Jangan lupa, kalau ada iklan jangan di skip. Satu lagi, like, subscribe, dan kirim ke teman-teman. Muah. Si Peyang nangis kejer kagak berhenti-berhenti. Ngereng aja kayak radio cawang. Emang lu ngapa, Tong? Mau apa? Tanya babanya. Si Peyang lon bisa ngomong, cuma bisa nunjuk-nunjuk doang. Ternyata ada tukang es kemong. Jangan, kata Ajis babanya si Peyang. Si Peyang nangis kejer, ditambah pakai guling-guling kayak ikan kehabisan air. Tukang esnya udah kagak ada noh, udah pergi sambil gendong si Peyang. Baru mau berhenti nangis, lewat lagi tuh mainan. Sayang anak, kata tukang mainan. Bari mainin dagangannya. Kretek, kretek, kretek. Enggak bang, kata Ajis. Murah pak, cuma 5.000 doang, kata tukang mainan. Orang gua kata kagak ya kagak, ngerti kagak lu? Kata Ajis. Tukang mainan pergi sembari senyum ke si Peyang. Si Peyang nangis lagi, minta dibeliin mainan itu sembari nunjuk-nunjuk. Reseh nih orang ya. Hei bang, kalau dagang biar tahu diri dong. Kan saya udah bilang, saya kagak beli. Masih aja lu di situ. Akhirnya Ajis nanya berapa harga tuh mainan. Saking keselnya. 3.000 ya, kata Ajis. Lon dapet pak. Dari sononya aja kagak dapet, nanti saya kagak dapet untung, kata tukang mainan. Ajis kesel, tapi dia beli juga karena sayang sama anak. Nah, yang punya anak jangan pelit-pelit. Beliin ngapa? Cuma 5.000 doang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.